Ziouv Yesu duqv 30 hnyangx ziouc jiez gorn zoux gong. Ninh yiem Jor^ndaen Ndaaih nzuonx wuov zanc, Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh seix 40 hnoi. Naaiv deix hnoi Ziouv Yesu maiv nyanc haaix nyungc. Mienv nyei hungh gorngv mbuox Yesu, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv norm la'bieiv benx njuov daaih maah! Ging-Sou fiev jienv, Baamh mienh maiv zeiz kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux hlang nyei dorngx, zorqv baamh gen nyei maanc guoqv hinc bun ninh mangc. Yietc zungv lingc caux naaiv deix norm-norm guoqv nyei zinh zoih yietc zungv se jiu bun yie mi'aqv. Yie oix bun haaix dauh se sueih yie bun aqv. Se gorngv meih baaix yie nor, naaiv yietc zungv ziouc benx meih nyei nzengc. Ging-Sou fiev jienv gorngv kungx baaix Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex wuov norm dorngx. Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec maah! Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv fin-mienh daaih beu jienv, goux jienv meih, bouh jienv meih, liemh maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Ging-Sou nyei waac gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh.